Il treno regionale 5642 di Trenitalia delle ore 14:56 per Vicenza è in partenza dal binario 3. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale 11119 di Trenitalia, proveniente da Calalzo, Pieve Cadore, Cortina e diretto a Padova, delle ore 15:05, è in arrivo al binario 1 invece che al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni.